Meira svona, Kári. Haldið svo Kári, keyra svo núna. Flott upp Doppi, halda þessu svo, halda þessu. Halda þessu Matti. Fake bros. Þessi fremstu menn verða svona 1 tíma og 23 mínútur. Voru þið náð? Nei, ég hugsa það bara. Þeir fara alltaf alveg svona hvernig ég hjóla eins hratt og ég get einhverja hring. Fæ ég þá svo til þess að hjóla einhvern hring. Og hérna og það hefur ekkert að segja. Þeir eru alltaf
alltaf 10% hraðari þegar það kemur svo að keppni. 10-15 sko. Gottur Emil, geri svo. Keyra svo hlinu núna. Hvað er langt í Kára? Hann er bara að koma sko. Það er bara stutt, hann er bara alveg að koma hérna. Allt og heitt. Já. Tveir mjög skemmtileg kaflar eftir. Fyrsta sæti
og Íslandsmeistari er Ingvar Ómarsson á tímunum 1:24:24. Það er það að vinda meistarinn í kvöld.